Przyszedł Frącik do spowiedzi, no wszystkie grzechy tam powiedział, no już myślał, że zakończył, a ksiądz mu tak jeszcze na koniec zadał pytanie: Frącik, a ty przypadkiem nie odwiedzasz tych naszych parafianek lekkich obyczajów? A ja nie wiem, o które chodzi. No na przykład ta Truda Pytlokowo z Familoków? No nie. A po ta Hilda Furgołowo z przystanku? No nie. A ta Ziuta Żeloskowo z Hołdy? No nie. No, spowiedź się skończyła, rozgrzeszenie jakieś tam dostał, a pod kościołem na niego już chłopcy czekali. No i się go pytają: co ci tam dał za pokuta? Kurde, powiem, że nie mało, ale w ogóle nie żałuję. Wiecie, jakie dobre adresy żech dostał? Ksiądz zabłądził w górach. No już się tam szwendał jakiś czas, taki nerwowy, ale spotkał Bacy. Kto? Baco, powiedzcie mi, którędy do Zakopanego? Baco: a za ile? Ale jak to, Baco, za ile? No, za Bóg zapłać. Za Bóg zapłać? To niech was Bóg prowadzi. Jeden ksiądz leciał samoloty. No i lecą. W pewnym momencie przyłazi do niego stewardesa, jego tam te napoje roznosiła. No i ksiądz się ją pytał: pani, a na jakiej wysokości leci ten samolot? No to tak będzie z 10 000 metrów. 10 000? Wie pani co? To ja muszę zmienić te zamówienie. Ja nie mogę wziąć tego koniaku, niech mi pani tu woda mineralna. No, skąd ta zmiana? Pani, ty już jest za blisko szefa. Wieczorową porą ksiądz jedzie na rowerze. Nagle go zastawia policjant. Stop, panie ksiądz. Tu będzie mandat, ale za co? No, pan tu nie miał świateł. A za niemanie świateł to jest 100 złotych. A ksiądz go ale ja jada z Panem Bogiem do chorego. A to woz jest 2, to 200. Ksiądz widzi, że tu nie ma żartów. Wziął, wyciągnął z koperty, z kolędy, dał mu te 200 i se tak oddychnął. Dobrze, że on się nie kapnął, że Pan Bóg jest w 3 osobach, bo by było 400.